Ас еиԥш зымч ҭбаау акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра еиҿнакаауеит шықәсык ахь ҩынтә. Уажәтәи иалахәын Очамчыра араион актәи арезервтә бригада. Арезервистцәа рнеиԥш аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын арра ҳәа ирытәу мчқәа артиллериатә гәыԥ, амотохысратә баталион. Сыжьнаҵы Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭаҿы арезерв ахь иҟоу даҽазныкгьы иреилдыркаауан рҿаԥхьа дҵас иқәгылоу. Аибашьра аветеранцәа ибзианы ирдыруеит абџьар ахархәашьа, аха дара рыбжьара иҟан аиааира ашьҭахь арра амаҵзура иахысызгьы. Рызегь ацәҟьарақәа реихсрала рхы аԥыршәон. Аҽазыҟаҵара алегенда инақәыршәаны аӷа джәылон ашьхантәи. Убри азы иара иаанкылараҿы ахархәара рзутәын аибашьыгатә ҳаирпланқәа. Ааира шәаҿума, ааира? Еилыскааит. Аибашьыгатә ҳаирпланқәа ианаамҭаз ишьҭыԥрааны аӷа ааха иҭара иалагеит. Анаҩс аԥылаҩ дахьыҟаз аҭыԥ аихсра иалагеит ахара ахы назго ашьақәгылақәа рыла. Ампыҵахалаҩ ааха ӷәӷәа шиҭазгьы иаанкылара уадаҩын, убри азоуп аҳауахь изышьҭырхыз аибашьыгатә вертолиотқәа. Иахьа аус зуаз зегьы аҿар роуп. Шықәсык, ҩышықәса еиҳамкәа аҵара дуқәа ҵаны Аԥсныҟа игьежьны иааз аԥсуа аҷкәынцәа, Аԥсны иалҵыз аҷкәынцәа. Иахьа ахәшә ықәыргылозар, хәба еиҵымкәа иқәыргыларатәы иҟоуп. Ажәылаҩцәа раанкылараҿы убасгьы рхы иадырхәеит абзырбзанқәа. Аградала ихысуази абзырбзангьы иара аминомиотқәагьы рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа инарыгӡеит. Ахәшьара уҭозар, иӷәӷәаны ԥшьба ҳәа ахәшьара азықәыргылар ауеит. Аҵыхәтәаны аршьаҟауаа ақәылаҩцәа ирҿагылеит бџьар хымцала. Ижәылоз зынӡа рнырҵәаразы ахәы ҳаракыраҿ вертолиотла идыртәеит адесант. Дара ирылшеит иаанхаз ампыҵахалаҩцәа рҭархара. Ахәшара са сшахәаԥшуа ала хәбоуп. Избан акәзар, еиуеиԥшым род войск урысшәала иуҳәозар, иалархәны иахьа имҩаԥысыз ари арезервистцәа, ари ашьаҟауаа, ари ҳар ҿыцқәа ҳәа иҳамоу, ҿыц арра иананагақәа зегьы алархәны, ари ҳартгруппа, ари ҳавиациа. Абарҭ зегьы нас ибзианы еиқәшәаны, нас уи ихәҭаз зегьы иуалԥшьа нагӡаны. Абасала, акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, ахә ҳаракны ишишьо арезерв аруаа аветеранцәеи аҿарацәеи рхымҩаԥгашьа. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит идуӡӡаны, иашаҵәҟьа џьабаа дуӡӡа збахьоу, аилкаара змоу аибашьра аганахь ихымсыз цәгьоуп, аха ахҭысқәа ирхысхьоу Кәыдры аахыс Маиская операциа инаркны егьи схызымгац ажәишьац. Ҭабуп идуӡӡан шәахьоу, ҭабуп идуӡӡан абри аусқәа рҿы шәахьрылахәу. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит, ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу, уи ишарӷәӷәо ҳарбџьар мчқәа. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит дара зхы рылазырхәыз зегьы. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз иранашьан Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедали аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.